Ɛ nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Mi ɛ ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛn ɣöö jɛn der subscribe kä dee notification bell dee jɛ tuany. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ ɛ kɛn kɔn wä nhiam rɛy juath mɛ kiɛ jɔw banɛ liŋ ɛ go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n der notification bell dee tuany kiɛ der subscribe kä Nuer Online TV channel kɔ mi tiɛm mi ci bɛ rɛc dee cua mal a cupɛ kɛ ji̱ gua̱th dan ɛn pay la rɛc. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ kui̱ wut ɛ cɔal kɛ Bol Mel. Bol Mel, ca lat ɣöö jɛn cɛ jɛ kɛnɛ kuäär kiɛ ambassador duŋ Somalia. Jɛn jɔw dan go̱r ɣöö bɛ nyuak yɛ kɛɛl. Gua̱th mɛni go̱r jɛ gua̱a̱n ɣöö banɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ kɛ ɣöö tëëkɛ ti ŋuan nɔŋ ti go̱r liɛŋ. Kä jɛn lɛr ɛmɛ mi banɛ ruac kɛ kui̱dɛ mɛ kɛ nhiam canɛ kɔ ruac kɛ current situation dan tuɔɔk rɛy wec kä South Sudan, okay. Pan diɛw jɛ cia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci ko̱r yɛ tuɔɔk ɛnɔ kiɛ ci kumɛ duŋ Kiir Mayardit ɛnɔ cɛ mɛ ŋäc yɛnɛ, cɛ kumɛ SPLA-IO cɛ jɛ guany, cɛ jɛ guany ɛn ɣöö kɛn cikɛ na gɛt dee duɔ̱ɔ̱p kä ci kɛn raan Somalia ci kɛn ɛ näk dee duɔ̱ɔ̱p ɛnɔ, okay. Ci kɛn jɔw mɔ ci kɛn ɛ lat. So ŋäc kɔn mëë danɛ mëë ci tuɔɔk. Kɛ jɔw ëë canɛ liŋ kɛ kui̱ SPLM-IO kɛnɛ kumɛ SSPDF mɛ ruac kɛ Kiir Mayardit. Canɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn kumɛ SPLA-IO ci kɛn ɛ cäkä kɛn ɣöö tëëkɛ thurbil mi ti Somalia thi̱n, mi ci kɛn ɛ kɛp, kä ci kɛn Somalia mɔ ci kɛn ɛ näk. Cia ŋa̱c mi danɛ lɛ rɔɔdɛ. Mëë ci tuɔɔk ci ji̱ SPLM-IO ci kɛn nyɔk mi wä kɛn luɔ̱c. Ci kɛn lar wä nɛnɛ nɛy thilɛ nɛy ti ci nɛy kɛ ma̱k kiɛ nɛy kɛ näk. Nɛy ci nɛy ŋa̱n ci nɛy dee attack civilian, so cikɛ nɛy ti tekä jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Kɛ go̱n nɛy ni ɣöö bi wec bɛ tɛm mal ɛŋu mi dee nɛy lɛ wä näk ni civilian kɛ jɛ mɔ. Ɛnɔ, ci kɛn nɔmɔ ci kɛn lat ni ɣöö ciɛ thuɔ̱k. Ci kɛn gua̱c ni puɔ̱nydɛ kum Kiir Mayardit ɛn ɣöö kɛn la na gula näk ɛ dee duɔ̱pni ba ji̱ duaar ba kulɛ guany. Ɛnɔ, nɔmɔ lɛ kɛn a lɛ nɛmɛ ca jɛ kɔn lat ɛ tactic mi ca jɛ kɔn lat ɛ kumɛ duŋ Uganda. Diɛw jɛ mi ŋäc yɛn wut ɛ cɔal kɛ Kɔnyɛ kiɛ ŋäc kɔn mɛn tekɛ Uganda. La jɛ lat kɛ ni jɛn la ni di ŋuan la kan näk ɛ ŋuk ɛ ji̱th naath lɛl ŋu ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ ca jɛ ben find out ni ɣöö cɛ gula jɛn puɔ̱nydɛ wut ɛ dan ti dɔɔr mi la naan näk. Thil ram mi dee go̱r ɔ ko nɛk ɛ ko kɛ liberate kiɛ jak ko bikɛ luaar kä dee wä kɛ mi näk ɛ kɛ cɛ dee min tuɔɔk ɛnɔ. Ɛ kumɛ Uganda jɛn la gula jiɛn ɛn Museveni nɛmɛ mi kun naalɛ näk ɛ walɛ näk ɛ Nuɔri näk ɛ kɔn diaal. Ɛnɔ, wa jɛn ram mi dan ila na gula wiaa näk yɔ bɛ wut ɛ cɔal kɛ Kɔnyɛ mɔ bɛ jɛ kulɛ wee guany ɛn wee yɛ jɛ näk na. La ni ti te luaak ku la wiaa jiäkä kiɛ bɛ community in dan ɛn jiɛn Kɔnyɛ thi̱n kɛ kɛn kɛ ni ti car bä kɛ tëë kä border duŋ South Sudan kɛnɛ Ethiopia kɛnɛ, you know, kɛnɛ wecɛ mɛ, kɛnɛ Uganda kɛnɛ South Sudan, so tëë kɛ border. So ɛn border yɛn ɛmɔ ɛ jɛn ti Kɔnyɛ ti thi̱n ɔn. So la kɛn na cua wiaa näk nɛ Kɔnyɛ mi kɛn näk yɔ bä kɛnɛ wä lar ɛn wä yɛ Kɔnyɛ näk naan. Jɛn tekɛ situation dan tuɔɔk ben tämɛ kä Uganda mi yɛn i̱ guiɛn ɛn tämɛ kɛ current situation. Mi näk kɛ nɛy ti kɔn tin kua wut ɛ cɔal kɛ Bobi Wine kua ɛ support ni. So Museveni kɛnɛ gatdɛ mɛn cɔal kɛ Muhoozi kɛ nɛy tin la na̱a̱ŋ na thi̱n nakä na. Ɛn tämɛ tactic mɔ yuɔth kɛ jɛ kumɛ South Sudan. Bi kɛn na wä pɛth dee duɔ̱ɔ̱p bikɛ na näk bi kɛn wä guany ɛn ɣöö i̱ yɛ kumɛ SPLA-IO. Bi kɛn wä lar ɛn ɣöö i̱ nɛ i̱ gaŋ in na. Thilɛ kum mi te dɔɔr mi dee lɛ wä näk ni nɛɛkɛ kä go̱o̱r ni jɛn ɣöö derɛ na derɛ kɛ free. Okay, cɛ dee min tuɔɔk. So mi ci tuɔɔk pan general mɔ mi ci tuɔɔk kä kɛ. Kuanɛ ben kä min daan lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, lɛ ruac lat kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, duŋ wut kɛ mi cɔal kɛ mɛ Bol Mel. Bol Mel cia ŋa̱cni mëë dan i̱ ca jɛ kuany ala kuäär tin lätdɛ kä South Sudan. Ci ka ti ga̱ykɛ na lo̱ŋ. Ga̱ykɛ na kɛ ta̱a̱ dan ci keny kɛ jɛ. Ca ta̱a̱ mi bec bec. Nikɛ ben ɛ wi̱i̱ kɔam, cia nɛn ɛ wi̱i̱ tuɔ̱ŋ ni ko̱r. Mëë dan i̱ cɛ promise ni ɣöö bɛ yio̱w bɛ kɛ release, bɛ ni ti kɔn la civil servant bɛ kɛ moc kɛ yio̱w. La̱a̱t kumɛ diaal ce̱tkɛ ŋi̱eec, ɛnɔ, ni ti kɔn tin la guard ni, la ga̱a̱ŋ ji̱ security kä, police ni, dec ni, ɛn ram mi mɔ mi lɛt kä South Sudan derɛ yio̱w kɛ derɛ kɛ tuk kɛ mi kɛpɛ kɛ. Ku in a tekɛ run thil ram mi kɛp yio̱w, kä puɔ̱nydɛ ɛn central government dan ku kilɛ de thi̱n jek kɛn yio̱w ni ciaŋ. So ŋäc kɔn ɛn ɣöö thilɛ wec mi dee tekɛ kuak tɔ̱tɔ̱ kä thilɛ kɛ yio̱w jɛn ɣöö tekɛn kɛ yio̱w, but ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö tëë nɛy kɔ̱kiɛn dee yio̱w dee kɛ jek kiɛ dee ji̱ wec dee kɛ yio̱w jek ku civil, ku kɛn lɛ cuuc, kä riɛŋ kɛn kɛn i̱ ti kɔn in la kua̱r. So nɔmɔni ɛ kɛl ɛ jɛn ɛ daan ku yɛn nɛn täämɛ ti tɛ̈r ti kɛ thi̱n kɛ ɣöö ci kɛn go̱r ni ɣöö ba ria̱ŋ ɛmɔ ba jɛ da̱a̱k kiɛ bɛ cop kɛn i̱ diaal kɔ̱kiɛn. So ɛn tämɛ cɛ tuɔɔk kä mëë cɛ ko̱r ɛ tuɔɔk ɛn gat ɛmɛ, mi ca kuakä ca kɛp kɛn diaal ɛ kumɛ US. Ɛn ɛ nyiŋɛ diaal ca kɛ freeze ɛ la kuak tin la kɔk ɛ ɛn puɔ̱ny ɛ Bol Mel. Ca la rɛw nyiŋ diaal ya ca kɛ kɛp kɛn diaal. So ɛn täämɛ min ci tuɔɔk kä jɛ, diɛw jɛ cia ni mëë cäŋ cɛ wä kä Ethiopia, cɛ wä rol Ethiopia, cɛ wä wi̱n mi wëë ruac kɛ kuäär Doctor Abiy Ahmed kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee kɛn security dee kɛn rialikä jɛ, kɛ dee kɛ financial dee kɛn jakä stable kɛ wä dee din bä kɛ yio̱w a nyɔk lo, dee economic dun South Sudan dee rialikä. But kɛn kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɣöö ca yio̱w ti ca kɛ gɛk ala yio̱w ti kɔn dee kɛn yio̱w kɛn la kɛn ka jek kä wi̱i̱ diaal in kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ca kɛ freeze ɣöö cɛ tuɔɔk kä ɣöö go̱o̱r kɛn yio̱w kä kum ti go̱o̱l. Ɛ jɛn mi nɛn yɛn ɛ tɛm gua̱a̱th ɛmɛ jɛn kɛn wut ɛmɛ ala wut ɛ tekɛ kɛɛl ɛmɛ wut ɛmɛni a ki wut ɛ tekɛ nyuur kä gua̱a̱th ɛmɛ, ambassador, Somali ambassador wut mi cɔal kɛ Jama Hassan Khalif. Ɛn ɔ jek kɛn kɛ Monday, pan kɛ cäŋ kä 5 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. Cɛn walɛ cäŋ kä 6 kä pay 5 ruɔ̱n 2025. So a jɛ lat dan lɛtdɛ kɛ ɣöö Bol Mel, cɛ tuɔɔk kä thilɛ yio̱w kɛ ta̱a̱ dan ca nyiŋ ca kɛp kɛ jɛ ci promise dan latdɛ cɛ thil. Even ta̱yɛ dan lɛt Kiir Mayardit ɛ jɛ kɛ ɣöö Kiir Mayardit jɛ ram ɛ lip ɛn mɛn ɣöö ba yio̱w bɛ ka̱m wec ba Bol Mel ba jɛ kulɛ liak. Mëë dan ŋuk ka̱n wut ɛ cual kɛ mɛ, wut ɛ ca kulɛ wocɛ wut Equatoria mɛ, ɛnɔ, Waniga. Ɛŋuɛni kɛn ɛ jɛ jakä wä bɛ yio̱w ba ka ka̱p kɛ tetdɛ kɛ jɛn position kɛl ɛ tekɛ thi̱n ɔni. Ɛ jɛn economic cluster ɛ tekɛ thi̱n ɔni thilɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛŋu kɛn ɛ jɛ rialikä mɔ. But there's hidden agenda ko ba bi liaŋ ni jɛ kumɛ South Sudan kiɛ ji̱ South Sudan ɛn ɣöö i̱ Bol Mel i̱ ram mi gɔaa tëëkɛ yio̱w luäk ɛna all that. Yio̱w rin kɔn in luäk ɛna cikɛ yio̱w kɛ. These are South Sudan resources. Thilɛ yio̱w kɛ ti lotdɛ kɛ jɛ ti kolɛ ka̱m na. A ci raan ci na di surprise ni wee wen ci Bol Mel i̱ cɛ ben i̱ ji̱ ramdan bi yio̱w bee ŋun. No, ti diaal ti ka under Kiir Mayardit. Dee ni wee ba ŋuan ba kɛ release ɛ Kiir. So Kiir go̱rɛ jɛ yio̱w ba kɛ release ɛ ni mi ci raandiɛn cɛ ben ba jɛ kulɛ bi liak ni wee ram mɔ, ram mi gɔaa ti kɛ lɔc mi gɔaa and all that. But ci jɛn lotdɛ. Kä mëë cɛ ben wi̱i̱ kɔam wi̱i̱ tuɔɔk. Kɛn kɔk ni kum ji̱ Uganda, ma kɛn kɔk ni kum Uganda. So ɛn tɛmɛ mɛn ci tuɔɔk kä jɛ, cikɛ jɛ kɛn wut ɛ cual kɛ mɛ Jama Hassan Khalif kɛ Monday, ci kɛn ɛ mat piny ɛn ɣöö bi kɛn tekɛ cooperation kiɛ mat kɛ kui̱ trade kä ala ko̱k ni ŋuani, you know, kɛn security kɛ investment dan ba lat. So trading, ɣöö dee raan dee yio̱w dee rɛ kɛ lat rɛy dee yio̱w dee kɛ rɔ, dee kɛ dieth dee kɛ wee wä nhiam nɔnɔ jɛn cuali trading ɔni kɛ trade ala ko̱k ŋuani kɛn ko̱kdiɛn ɛnɔnɔ. So mi ci ko̱k cɛ gɔaa dee yio̱w South Sudan dee kɛ riɛn rep kä ŋa̱t kä world market. But kuɔl lɛl through wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn kɔn tin te kä Africa. Kɛ ɣöö ca bi kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ ram kɛl mi ci invest through nɛ tɔnɛ. So nɛ ti ko̱k kɛn ka̱n kɛ, ka̱n nyin kɛn ka̱n kɛ freeze thil nɛ ti ci nyin kɛn yar. So bikɛ invest through them, bi nɛ ti bi kɛn yio̱w kɔ̱kiɛn bi kɛn kulɛ la̱r jɛ mi yɔp bi kɛn kulɛ bi na no̱ŋ nɛ. So nɛmɛ cɛ bikɛ kumɛ South Sudan. Wekɛ kɛ individual pocket. Kä pua̱nykiɛn kɛn kɔn la kua̱r. So nɛmɛ kɛl mi lät kɛnɛ, kɛnɛ ta̱a̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ, dee kɛ invest kɛ jɛ ci mi kɔn lat already. So nɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. So Bol Mel is trying so hard ni wä dɔ̱ŋ derɛ yio̱w derɛ kɛ jek, te derɛ na derɛ kɛ impress kɛ jɛ. Kiɛ derɛ wec derɛ jakä wä to̱ ba jɛ nhɔk. Kɛ wä go̱o̱r jɛn wä bɛ la kuɛɛr. So jɔw mɛ ɛ jɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Cäŋ ni mɛ lo̱k kɛn ni wä dɔ̱ŋ dee kumɛ dee tekɛ malɛ. They are fighting kɛ wä dee yio̱w dee kɛ ben kɛ wä dee kɛ kulɛ liak. Anyway, jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl. Ɛn ban nyɔk ji̱ kä mi dɔ̱diɛn cu jɛ pär jɛn wä bi subscribe kä bi notification bell bi jɛ tuany. Ban ji̱ kä lɛ rɔ te kɔ̱kiɛn bi ɛ tɛ mal. Bye bye.